Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde artık son dersimiz olacak ve kitaplarımızı listeletleyeceğiz, kitaplarımızı ekleyeceğiz. Geçen dersimizde kitap dağ sınıfımızı oluşturmuştuk, sorgularımızı yapmıştık. Bu dersimizde de artık kitap dağ sınıfında bu sorgulara ulaşıp kitaplarımızı listeletip ekleyeceğiz ve finish'i yapacağız, bitirişi. Şimdi öncelikle kitap listeli formumuzu açalım ve biliyorsunuz ki burada bir data grid view'imiz vardı. Bu data grid view'in adı GV kitaplar. Onu unutmayın. Bu data grid view'de neler göstereceğiz onu ayarlayacağız şimdi. Buradaki oka tıklayıp edit columns diyoruz ve ada tıklayarak kolum ID, bu kodda kullanacağımız adı name, bu da görünen adı olacak ID read only. ID'yi ekliyorum ama ekranda göstermeyeceğim. Read only demek sadece okunsun demek. Name kitap adı, reader kitap adı olacak. Read only kitap yazar adı olacak. Yazar adı olacak. Sonra en sonunda sayfa. Evet. Close diyerek kapatıyoruz. ID'yi göstermeyeceğim demiştim. Onun için visible özelliğini false yapıyoruz. Burada önemli bir konumuz var. O da şu data ve data property name. Bu data property name OK diyerek şunu kapatalım. Bakın gördüğünüz geldi. ID gözükmedi. Kitap, yazar adı, sayfa. Bu o property name'ler şuradaki edemeksi table kitap. Bunu açıyoruz. Şuradaki adlarla aynı olmak zorunda. Yoksa programımız onu göstermeyecektir. Veri tabanındaki şeyleri. Onun için tekrar edit columns diyoruz ve buraya ID, bu kitap adıymış. Bunun için kitap ID diyoruz. Bu ID yazar adına yazar ID diyoruz ve sayfada sayfa diyoruz. Şimdi bu kadar. Evet, şuraya gelelim. Data grid view'imizin özelliklerine. Kullanıcı row ekleyemesin, delete silememesin, evet, tekrar yapamasın. Sonrasında auto size değil, neredeydi? Şunu ya da auto size olsun. Bu muydu? Bu da değil. Tamam, bu böyle kalsın. Daha sonra düzeltiriz. Şimdi kod kısmına gelelim. View code diyoruz. View code demeden önce kitaplarımız ne zaman gelecek? Kitap listeleme formumuz açılırken, yani yüklenirken gelecek. Onun için kitap listele formuna çift tıklıyoruz ve kitap listele form load eventimiz buraya geliyor. Burada şimdi kitap dağ sınıfımıza, data object sınıfımıza ulaşacağız. Şurada gördüğünüz dağ. Bunun için de yeni şöyle yapıyoruz. Kitap dağ diyoruz. Sonra dağ eşittir new kitap dağ diyoruz. Ve yeni bir kitap dağ sınıfı oluşturduk. Nesnesi oluşturduk daha doğrusu. Ve gv kitaplar data source eşittir dağ nokta kitap getir diyerek kitaplarımızı getiriyoruz. Bütün kitaplarımızı getiriyoruz. F5 dersek de programımızı çalıştıralım ve kitaplarımız listelenecek mi? Bakalım, kitap listeledik ve gördüğünüz gibi bir tane kitap eklemiştik zaten. Kitap adı Suç ve Ceza, yazar adı Dostoyevski, sayfamızda 688. ID'miz burada görünmüyor. Onu visible özelliğini false yaptığımız için. Şimdi sıra geldi kitap ekle formumuza. Evet, kitap listele formunu kapatalım. Kitaplarımızı liste ettik.
kitaplarımızı ekleyelim. Bunun adı düzeltmiş miyiz? Evet, text ad. Şimdi view koda gelelim. Nasıl yapacağız? Evet, ilk öncelikle yeni bir metod oluşturuyorum. Public void kitap ekle olsun. Evet. Şimdi yeni bir tbl kitap nesnesi oluşturacağız. Bir saniye hemen. Evet arkadaşlar, burada tbl kitap nesnesi oluşturacağız. Şuradan yanlış yazdık. Şöyle kitap aynısı olsun. Using kitapla data access referansımızı buraya ekliyoruz. Ve burada geldik, kitap eşittir new tbl kitap nesnesi oluşturuyoruz. Ve şimdi buradan yavaş yavaş text box'lardan çekeceğiz ne istediğimizi. Kitap nokta diyoruz ve gördüğünüz gibi ID'yi çekmeyeceğiz çünkü kendisi otomatik olarak atıyor. Kitap adını çekeceğiz. O da txt kitap out nokta txt olacak. Daha sonrasında kitap, yine tekrar kitap adı değil yazar adını çekeceğiz. Txt yazar ad nokta txt text tekrar kitap, bu sefer de sayfayı çekeceğiz. Eşittir. Sayfa integer değer döndürdüğü için bunu integer'e dönüştürüyoruz. Int pass. Sonra burada gelip txt sayfa nokta text diyoruz. Ve şu an bütün istediğimiz şeyleri çektik. Ve buradan tekrar şimdi kitap DAO nesnesi oluşturacağız. DAO eşittir new kitap DAO ve DAO nokta kitap ekle diyoruz. Bu kitabı da buraya ekletiyoruz. Şimdi metodumuzu oluşturduk. Bunu nerede kullanacağız? Kitap ekle butonumuza basıldığı zaman kullanacağız. Bunu da kullanımı çok basit, kitap ekle diyoruz ve böyle yapıyoruz. Bakalım olacak mı? Formumuzu çalıştıralım. Kitap listele dediğimizde kitaplarımız listelendi. Kitap ekle dediğimizde kitap ekle formu geldi. Şimdi bir tane yazalım. Mesela C Sharp olsun ya da C Sharp'la olsun. Yazar adımızda deneme olsun. Sayfa sayımızda 10 olsun. Kitabımızı ekleyelim. Evet, şu an eklendi ama biz bir mesaj göstermedik. Kapatalım. Bakalım eklendi mi? Evet. Gördüğünüz gibi eklendi. Çıkış yap diyelim. Bir de biz en son olarak buraya bir mesaj gösterelim. Message box nokta show mesela kitap eklendi desin ve sonra da o pencereyi, o formu kapatsın. This close diyelim. F5 diyoruz. Bakalım. Kitap ekleyelim. Deneme 10 101 olsun. Kitap ekle. Kitap eklendi. Tamamladık ve gördüğünüz gibi o formu kapattık. Kitap listeledik. Gördüğünüz gibi kitaplarımıza listelemiş olduk. Evet, projemizin sonuna geldik. Bir sonraki projemizde artık ne zaman olur bilmiyorum. Görüşmek üzere.